Россия лунӧ юркарса олысьяс пасйисны нӧшта на и карлун. Гажыс пансис дӧрапас кыпӧдӧмсянь. Лэптісны сійӧс школьник-кадетъяс, кодъяс нӧшта на сьылісны Россия да республикаса гимнъяс. Гажыс сэсся паськӧдчис Степан изэрдын. Зэр вылӧ видзӧдтӧг сэтчӧ чукӧртчисны гырысь овмӧс да бизнес петкӧдлысьяс, карын олысь да гӧсьтъяс. Чолӧмалісны ставнысӧ творческӧй котыръяс да «Асъя кыа» ансамбльысь артист Илья Пятков. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Сценасянь Владимир Уйба аттьӧалана гижӧдъясӧн пасйис велӧдысь, культураын зільысь, асшӧр уджалысь да общественникъясӧс. Чолӧмаліс и Сыктывкарса почёта олысьясӧс. На лыдын ветеранъяслӧн сӧветӧн веськӧдлысь Людмила Жукова. Кулӧм бӧрас нин тайӧ почёта нимсӧ сетісны и «Лузалес» компания лӧсьӧдысь Николай Семенюклы.